sara lai. Na yi yu dik re American pyi sum ai. Ndai nawku ai shaloi tingnyang up gade, akyu hpyi gade, mungga htawn gade, na yi hte ngut ra, jan na n mai hkaw. Jan jang karawt shadum kau. Lani mi htawm nba ba na sara dingla, sara dumhpawng nau man chye gaw, tara sa hkaw. Manit 20 jaw da, jan mat ai. Shaloi sara lai gaw, sara dumhpawng hpe na aten ma sai na, shingtu hku na gang ai. Shaloi sara dumhpawng nau, ma lai, tsin rai nga. Ngai kalang lang sha sa. Dai majaw sara lai myit tang ai gaw dumhpawng nau. Dai ni sara Maw San Awng ngai hpe shingtu de na n gang na matu, chyu ting ka koi ai re. Kai, dai ni gaw shawa matu gaw nau wa n lawm kun, hpungtau ni hte dai ni e ya dang la hpung up yan na matu grau nna sha-ang ai lam hku ang nga na re. Ngai gaw chyinghka hku, Yawhan a laika daw kaba 10, 9 kaw na de mu hti na re. Ngai gaw chyinghka hku rai nga nngai. Ngai hta shang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na wu ai rai nna, shang wa pru wa rai lu ai hte, madat shara mu na mu ai. Lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte nhpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring ngai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak nawng ya kau lu ai. Sagu ni hpe madu ai wa n re n chyang she rai yang chyawm gaw, jahkyawn sa wa ai mung jang, sagu ni hpe kau da nna hprawng mat wa ga ai. Jahkyawn mung sagu ni hpe amya sha nna shabra kau nga ai. Dai wa gaw n chyang sha rai nga ai majaw, sagu ni a matu n tsang ai hprawng mat wa ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Nye Wa gaw ngai hpe chye ai rai nna, ngai mung Wa hpe chye nngai zawn, nye a sagu ni hpe ngai chye nngai. Nye a sagu ni mung ngai hpe chye ma ai. Sagu ni a matu nye a asak ngai nawng ya kau nngai. Ningpawt Ninghpang laika kaw na htawm, Shingran laika daw kaba 22 htum hkra, hpa baw rawng a ta? Sagu, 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 sagu kasha, sagu kasha, sagu kasha sai. Sagu hpe grai ahkyak ai hku nna ga shadawn hku ka tawn ai. Ndai Adam yan Ewa yubak galaw hkrup ai shaloi, singgu krin ai hpe dum nna, lakum lap chywi magap ai, yubak galaw jang kaya kahpa byin wa ai. Lakum lap gaw gade na hkra hkam ai, rai timung, Karai Kasang gaw sagu sat nna, dai Adam yan Ewa a kaya hpe sagu hpyi hte galaw ai shan hpyi hte magap ya ai nga. Sagu hpyi nga jang gaw, le de grai galu hkra gaw myit n rai kun? Ya na prat na mahkawn ni a sakat hpa i? Rai na re. Dai sagu sha, sagu sat nna, sagu hpyi hte kaya magap ai kaw na, htawm Shingran laika du na, sagu, sagu, sagu. Ya dai ni hti ai chyum laika hta, ngai gaw sagu rem wa kaja re da. N chyang rai yang gaw da, shi sagu ni a, shi na n re, shi myit n machyi ai, jahkyawn sa wa jang, hprawng kau da ai da, jahkyawn ni mung sagu ni hpe amya sha nna shabra kau ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja re, nye nsen hpe sagu ni chye na ai, sagu ni mung nye nsen chye na ai. Nye sagu ni hpe ngai gade tsawra ta? Nye a asak hpe ap nawng kau ai kaw du hkra tsawra ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja re ngai, dai ni magam gun lahkawng, hpung up aya dang la sai, hpungtau ni marai matsat, hpungtau aya dang la sai. Ndai amu gaw hpa baw rai ta? Sagu rem na matu re ai. Ya, Petru hpe Yesu gaw, nye a sagu ni hpe bau nga u, Nye a sagu ni hpe rem u, nye a sagu ni hpe bau u, ga masum. Na lachyum rai rawng. Nye a sagu ni hpe bau u, ngu gaw, ya mi anhte sara kaba wa gaw, Sunday school lung ai lam tsun ai. Sunday school. Sunday school gaw, makam masham hkalung ai majaw, Sunday school lung ai ngu gaw, bau ai re. Ya, nkau mi gaw asak 40, 50 hta she Hkristan tai wa, asak 40, 50 rai tim shi gaw, hkalung naw rai nga, ya dai hpawt marai sanit hka lu hkam, dai sagu kasha hkalung ai, hkalung ai hpe gaw bau ra ai da, bau ra ai. Rem u ngu gaw loi lang wa, loi lang wa. Sara ni hpe challenge galaw wa. DCR hpa dat de. Ya, nang gaw sa dun na ngai gaw, KBC ni hpa chye ta nga. Dai na re sara Lalawk Chyinghkawng, sara Alam Samson ni. Nang gaw nanhte America ga na, Jinghpaw sara ni nkau mi PhD nga i. PhD nga pyi n chye hti ai, hpa sha hpa ga na hkum hta na n chye. Anhte ya gunjaw de nga nga ni hpe yu kachyi ai ni, lak wa ga re dai. Dai hpe gaw rem ra ai da, rem ra. Mang ai n rai sai majaw, shi gaw, yaw, n nga ra. Kayat ang kayat. American ni gaw ma n mai kayat ai. Woi ni gaw kayat ra, yaw. Kayat ra. Rem ra. N-gun ja sai. Bai htaw asak 80, 90 rai jang gaw kya mat sai. Rai jang gaw, bai bau ra. Yang e, yang e, bai bau ra sai. Bau mu, rem mu, bau u. Grai lachyum rawng ai. Anhte gade mi chye dum timung, wenyi hkum hkrang wa, hkalung ai ten nga ai, n-gun ja ai ten nga, bai hkalung ai ten nga. Dai majaw dai ni, ta mara aya dang la ai, hpung up lahkawng hte hpungtau ni matsat. Nanhte amu gaw, nanhte rem ai sagu ni hpe, shangai ai kaw na htaw, daku kaw hkyawm, apreng re kaw du hkra, lit nga, tawun chyi re, majoi mi n re, nanhte hpungtau nga arawng lu mayu, dai n-gawt hpai ai hte n ngut ai. Nana maka lit kaba, masha langai mi a wenyi shangai wa kaw na htaw lu wa gaw, dai kaw na htaw sumsing lamu de du hkra, lit nga ai majaw, ngai gaw nanhte hpungtau aya dang la ni gaw mau ai. Gu ye hpe mau. Nanhte hpung up yen yaw, mana grai gaw jep sai. Gu ye hpe mau. Ya ngai gaw, Chyum jawng rai n sang she, CE prat de gaw i, malu male nga hti, malu male nga hkaw hpawk hpawk san ai ni hkaw hka. Ai Chyum jawng sa u ga. Chyum de ga atsawm n hti ai Chyum jawng sa, dai ni ngai grai myit malai lu. Yaku laika hta, nanhte nu wa hpung masha yu yu ni gaw Yesu bai du ai shaloi, Satan a salung sala tai ai ni hpe tara jeyang na da yaw. Anhte hpung up sara ni hpe gaw du zin zin na da. Anhte hpe tara jeyang na da lu. Hpung masha ni gaw nan a salung sala ni hpe jeyang na. Yesu gaw anhte hpung up sara ni hpe tara jeyang na. Ngai dai lama jau jau hti hkrup yang, Chyum jawng n sa ai. Ya ngai grai hkrit taw nga. Anhte shawng katut sha na lu. Dai ni sara yen yaw, nampan hte ra ai tau la. Dai wan ga she rai nga. Wan ga she rai nga. Mana maka hkrit hka lit kaba re ai. Dai majaw nanhte yu yu hpung masha ni mung ndai yan hpe hkum manawn, nanhte n lu galaw ai. Hpa rai sagu hpe rem ra ta? Sagu ngu ai gaw mungkan ga e masha e n rem yang moi hkoi mat sai ga. Mungkan ai du sat mahkra hta anya dik gaw sagu ni, anya dik yaw. Ya nanhte rem na ndai sagu ndai ni anya dik. Sagu gaw gara hku anya a ta? pe hkun hta jan na, o de sharaw dung nga, hkan dung nga, n mu. Sara hkan re yaw. Distance, kachyi lam mu. Chyi lam mu. Ya nga ga, anhte Jinghpaw Wunpawng hpung masha, hkan hpung masha ni, hpa n chye hpe chye mat sai, nga hti machyi u. Hpa majaw nga yang, ndai hpung masha ni gaw, chyum laika hti na aten n nga, sushi hkrai li, dumsu shan hkrai kahtam, munghku ta hkrai shaw, yup ai pyi gaw, mawdaw kaw yup ai, sha na aten n nga. Anhte yu yang e, ginhtawng ta na uli li hkyen ai. Yup n hku nga, yup n hku, uli hkrai, nanhte Bible study galaw na ten kanang. Dai majaw, nan sara yan ndai hpungtau, ndai ni hpe hkum hkrit. Yaw, ndai ni hpa n chye, chyum laika n hti da ni rai ma. Dai, bau ai ngu dai re. Chyum laika akrung amang rai hkra, wenyi n-gun ja hkra, lam n tam hkra, rem na matu re. E, sagu gaw htaw, pe hkun ram ga de, n mu ai da law, n mu ai. Shi a gawng kya, lahkawng gaw, sagu gaw, lawng kaw na madu n shaga yang, n chye hkan nang. Le prang yang ni nga na, shana de du yang gaw ngoi, nta n chye wa, nta n chye wa. Lawng kaw na mung n chye pru wa, prang yang kaw na nta de n chye wa, anya ai lam. Dai majaw Yesu gaw dai nsen ngu ai, sagu nkau gaw, sagu rem nkau gaw, sumpyi hte shaman wa, sumpyi nsen na jang pru wa, shana de sumpyi nsen na jang bai wa. Ngai kalang mi nang ti gaw nye katsa wa hpe, oh, yi yang kaw na sa kau na, gala dumsu manga kru tsa nga gaw. Gaw lahka langai mi pru wa n-she gala hku sha, hang gaw, hang gaw, wala hana hai. Dumsu dai ni yawng hpyawng ni de wa. A shaman da ngu mau hpa she. Gala nsen chye na, Jinghpaw ni sa shaga yu, kayu tawng sa. Gala hku hang gaw, hang gaw, wala, wala hai la. Hkuthai kaw Sara Joseph, Sara Hkraida, shingdep shingtau yu. U lahkawng masum tsa rem da. Shani ka-ang byan langai rai jang, bawng mawng, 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 mawng nga jang, u kanang kanang na byen wa. Ya wa shat gat jaw, ngu jang bai pru ma. Ei, kaga ni a nsen n chye na, Sara Joseph a bau nsen, bau di rai ma kaba machyang n ngu n sa sai. Dai an gai shi na ga bau nsen. E, nye nsen chye na ai da, Yesu tsun ai, shi sagu ne. Nanhte ya American Jinghpaw ni chye na gaw, n chye na gaw, n chye. Nta n chye. Ya anhte Jinghpaw mung de, tam lu tam sha yak na, Hpakan de, padi maw de, ja maw de, rawt hkawm mat wa, manga kru ning n chye pru wa mat, n chye pru wa mat ai. Sara Zawng Naw gaw, he he hkawm ai nga tsun. La ni gaw he he hkawm mat wa, num ni gaw haw haw hkawm mat wa. Nta n chye wa, dai majaw Sara Zawng Naw gaw, hkungga woi na, Hpakan de, langai hpang langai, langai hpang langai, hkan hkru. Kai ma kai e shi. Hpung upa wa mu jau hkrit sai gaw i, wa kani kani na Sara Zawng Naw na ma, rai ga sa ip ai htat htat ai hte, Sara Zawng Naw gaw hpung kawan grai byin ai, langai hkrai hpe kawan ai, kai ma kai ai. Hpung law law kawan mu nan, nan nta dung ai, sham ai n mu ai. Law law kawan mu, sham ai law law mu ai. Nta n chye wa, dai majaw rem ra ai. Bai sagu nkau kau gaw, numshe shang. Numshe shang jang, hkring hkring lam woi dam jang, dai sagu dai hpe sagu rem wa, bai lagaw rai hkra wa, kayat taw ya, kayat taw jang bai kayawng jang shi gaw, lam she n lu shang sai. Masum lang kayat taw na, pati si taw na, mali lang naw dam jang gaw da, sat sha kau ai da. Ya, Korinhtu laika hta, kasa Pawlu, nang dam ai hpung masha ni hpe masum lang shadum u ga, n madat jang, shaden kau u ga, yaw, shachyut ai gaw tsamai, shaden kau u ga, shapraw ga, sat sha kau ai ga, lam she shang chye ai hpe taw de, lagaw kayat taw na shaden kau. Bai, sagu rem wa ga, ngai gaw sagu rem kaja ngu ga, sagu rem kaja ni gaw, le prang yang gaw, ရာသီဥတုဒဏ်, jan kahte timung, maram htu timung, hkyen htu timung, sagu rem, dai majaw sagu rem gaw grai hkam kaja ra da yaw, anyi angaw re ni n lu rem ai, hkam kaja ra. Ya anhte sara ni, wa shan n sha, u shan n sha, u shan sha wa rai jang gaw, u la n sha, u pra sha sha. Yoga tsit, dai re hpe hpung up n mai ta. Sagu rem ma gaw, ajan padan ap nawng ra, tung tai tai, ja kai kai, galaw ra. E sara, ai, American tuk wi byin nga. E sara, ai yaw pru wa ha da kan se. Ahten lan auk shaw mi man nga ma, sara jan nawng tsun ai. Hkam kaja ra, hkam kaja ra. Ya ngai gaw, dai ni du hkra gaw, dai naw hkam kaja taw nga. Kam mung grai kam taw nga. Ya ngai gaw, nta shang hkawp chye, hkai nung mai hkai ai. Hkam kaja ra, hkam kaja hkra nga ra, hpungtau ni, yaw sara ni. Ajan hkam ra, ap nawng ra. Shwi man tingbawng pya zat ka na matu n re, anhte na a mung gaw. Ya ngai Japan lahkawng lang du ai. Ngai sara Dazup hpe tsun. Sara Tanaw hpe ma tsun ai, ngai Japan wa hpung up sara n lu ai. Htaw, sara lama sang a kahkri, kasha yan kahkri ai. 35 ning wedding anniversary. Hkying gade wa, 2000. Htaw, Yokohama wa. Ngai gaw shana de 2000 shadu she sa sa, bai nta wa tsaw hkap ta. 2000 htu wa hkum zing a zing. Hkang ngai gaw gade n chye, veranda gaw dung. 12000 hte tu wa. Dan nang gaw 2000 nang n re sara. Anhte gaw shani 2000 kyu kadai n hpyi gaw, chyum 2000, a te ga gaw. A hpa, ya America mung dai rai na re. Shana, amyu shani n rau, i, hkam kaja ra. Ya America nanhte nga yu sai, hkam kaja ra. Physically, mentally, spiritually fit. Hkawng hkrang hkam kaja hkrang nga ai. Myit masin hkam kaja hkrang nga ai. Ndai counseling hte seng ai laika gaw, "We are wounded healer." ကိုယ်ကိုယ်တိုင် ဒဏ်ရာရှိတဲ့လူ၊ ကိုယ့်ထက်ပိုဆိုးတဲ့ ဒဏ်ရာရှိတဲ့လူကို ကုစားဖို့ဖြစ်တယ်။ Counseling. We are wounded healer. Tinang dan ya lu timung, grau sawng ai wa hpe tsi na matu re ai. Ndai sagu rem gaw, ajan padan hkam, jahkrawn sa wa jang hprawng ai, ningchyang re la yaw, ningchyang. Shabrai hpyi jat, hpyi jat ai, dai ningchyang re. Ya sha အကြောင်းပြ, မော်တော်ကား hpyi, ya အကြောင်းပြ, နာရီ hpyi, ningchyang re. Ya sara yan yaw, n jaw jang hku hpyi. Labau shang si yang si dan yu ga. Hpa baw ra ai. Madu re. Yaw. Bai, sagu gaw, grai akyu rawng ai lam lahkawng, langai gaw chyu. Sagu chyu gaw, sagu chyu dasa hta ye 400. Sagu chyu ajet lu jang kan se, sagu chyu gaw grai lusha kaja ai, akyu rawng ai sha. Bai mun, mun ga raning mi kalang sha mai rep ai. Nungshung lai nna gunhtawng htawng wa sa. Hpa majaw nungshung hta rep jang sagu ni kashu na si wa. Ya na prat na sara ni, mun re tem n tam ai sha, ya sha let, ya sha let. Sagu ni kashu ya si, nanhte ndai ga na hpyen hkrat ai. Ya sha, ya sha mun n mai rep ai. Shi aten nga, ya. Ndai nta ahkye ne kaja, kunpyi kaja. Ya di u du, mun rep ten, lung ten rai sai. Dai ni sara ni aten n tam ai sagu mun rep ai, rep ai, sagu ni ni wa kashu, sara wa gaw lung she, rai n mai. Sagu chyu grai kaja, npau ai hte lu, kan se. Sagu ngu ni gaw, madu a matu akyu grai rawng ai. Rai timung, anhte sagu a lam chye ra, chye rem ra, ya, nungshung ta du sai i, ginhtawng ta du sai i. Bai langai mi gaw, sagu gaw, mani lu ai hka hpawk, dai ni bai n chye mat ai da yaw. Mau hpa lu. Bai nam gaw dai hku n re gaw, hka hpawk mung chye ai, htaw masha nta shang na naw hpung mahkra sha kau ai. Bai nam gaw majoi kaga, sagu gaw, madu e, nsen amyu mi de shaga nna dai hka lu ai shara madun, shaloi she hka chye lu ai. Dai hka lu shara madun jang gaw hka gara ai, la, kye si mat wa. Sagu rai mai ya. Ndai ni hpe hka jaw na matu gaw, ndai ni hka kanang nga n chye gaw, n chye. Hka hpawk n matsing, n matsing. Dai hpe hpungtau ni hpe saw na, nan sagu rai mai. Asak ntsin, asak ntsin jaw ra ai. Chyum laika n hkrum ai gaw, gara hku byin? Ya ngai ginwang kaw wa na, Myitkyina mare de bai wa. Gai soi gai noi ni hpang de ayai hkrai ayai nna, hpunggaw lahkawng hpe gaw shapraw kau ai, hpunggaw na jahka kau ai, ngam ai ni hpe gaw ngai hpang lu woi la. Malai she, shanglawt du jan re, nta ting, abo diding kawng nit shi nga, ndai de shang ma. Nga nga ndai ga gaw mau, diding kawng nit shi, KBC gaw diding su nit shi zawn zawn. ခရစ်တော် ဒုတိယအကြိမ်ကြွလာခြင်းကို မျှော်လင့်သောအသင်းတော်, KBC gaw n myaw lin ai zawn zawn. Wan myaw boi nit shi da. Gai soi gai noi, KBC gaw n wan myaw wa ni? Hkam, hkam. Dai shanglawt du jan hpe bai lu hku nna, nta ting, ga si sai, si ai majaw ngai tsun ai ya. Taw nang hpa rai dai diding kawng de hkan yang gaw, sara, Chyum laika grai chye sharin ai, anhte grai chye nga. Ga, anhte gaw M.Div, Doctor bawt hte lu hkra hkra re nga. Ndai ni wa, dai, shata mi chyet la, shata masum chyet la re ni gaw, grai kaja wa. Ngai n hten sak ai, ni e naw dum yu, gara hku kaja. Gai soi gai noi sara ni, myen re re. ကဲ၊ မနက်ဖြန် ဟိုအိမ်မှာ တွေ့ရအောင်နော်။ ကျမ်းစာအုပ်အကြီး ယူခဲ့။ ကျွန်တော်တို့က ကချင်စာ မတတ်ဘူး၊ ဗမာကျမ်းစာအုပ် ယူခဲ့။ ဒါစ ဒီ ကျမ်းစာအုပ်မှာ စာအုပ် ဘယ်လောက်ပါသလဲ။ မသိဘူး ဆရာကြီး။ ဒီမှာ ကျမ်းစာအုပ် 66 စောင် ပါတယ်။ ဟာ ငါတို့ သင်းအုပ်ဆရာ တစ်ခါမှ မပြောဘူး။ ဒါ ဘယ်လို 66 စောင်ပါလဲ။ ကဲ ဒီ အလယ်လောက်ကနေ ခွဲလိုက်။ ဒီ ဘက်မှာ ဓမ္မ ဟောင်း 39 ကျမ်း၊ ဒီ ဘက်မှာ ဓမ္မ သစ် 27 ပေါင်းတော့ 66 မဟုတ်ဘူးလား။ အာကာ Shaloi she, dai naw Chyum laika gade rawng ai chye da. Dai kaw na she, ဖန်ဆင်းခြင်း, dai kaw she, အပြစ်တရား ဝင်လာခြင်း, kaja chye na ga, shaloi ngai chye na sa. Oh, KBC hpung masha ni Sunday school de yu mat wa sa hka. Sunday school de yu. Gai soi gai roi ni kaja ai n rai, KBC sara ni anya ma n re, ndai ni hpa n chye. Moi gaw American Baptist Mission kaw na, KG kaw na, tau Judson College BA MA awng hkra, American missionary ni, rini mi nayi hkum hkum, chyawng kaw sharin kau. KG asin hpe ma ma hte la, ma ma ni na lit la, jawng kaji kaw na tan mali awng hkra, ndai ale tan htum hkra gaw, mungchying sha sara ni sharin ai, Chyum laika. Tan matsat kaw na, Judson College du hkra, BA MA awng hkra, rini mi nayi hkum hkum, American missionary ni lit la, atsawm sharin ai, akrum awang. Dai majaw, mission school kaw na, tan sanit awng ai ni, tan shi awng ai ni, ya na Chyum, Kuhkai Chyum jawng, Nawng Nam Chyum jawng awng ai ni hta asak taya, jawng kaw mahkra sharin kau ai. 1962, March la 2 ya hta, Bujung ni wun wa ngu manya bu na, ana ting. Sasana sara ni yawng hpe shachyut kau, sasana jawng yawng ting la, naingan daw atwi bei chyawm ma ma bada yi mapyaw ya, ngap ra, hka dai re yaw dai ni, hka. Shaloi she yu moi gaw Chyum laika sharin ai jawng kaw lit la, bai, ya anhte gaw, mung masa n hkrak ai chyawm gaw, madu jan mung gumhpraw tam hpaw hpaw mat wa, madu wa mung gumhpraw tam hei hei mat. Bai, nta na ma ni kadai n sharin. Ngai ginwang kaw na chyanna de bai wa. Sunday school jawng hkrai hkra law, awk awk hte, awk hte, awk hte. Ngai gaw, sara li shi brang a hkang galai. Hkrai hkra. Rini mi, nye mi nyi nang se tai ban shin. Kasi htung nang, nung hkawm sai ching u kaja na lam u. Na Sunday school pat kau. Gamu hkan nga yang ngai n dang. Hkare pat na, htaw kata hpa baw sharin ai nang chye i? Kaja wa ngai n chye. Shinggan hku yawng hkra hkra. Kakara hku. Shi kasha ja hku. Tan shi awng, masum ning college pat. Gade n chye sa. Loi sha ma htang san sa saw la na she. Ginwang ni a, lep saku nga kun, sanam saku nga kun, bat mi sa sharin la, wa sharin sai gaw, shata mi tsun jang ma mat sa, hpa n chye tsun. Sunday school sara ma mung hpa n chye, jawng ma ning hpa n chye. Hkawk hkawk hte, nawku hte ting hte hkum. Rai gaw, shi gaw rapawt me nbungli pa sa kasha ai jaw jaw na ngu hte sa wa. Kasha hte a chye sharin taw nga, ma ni gaw mi atau. Aga, anye kasha a hpa baw wa sharin wa sa madat. Shawng shana shi Yuda, taye ka lam tsun. Ngai Myitkyina mare ga ang na hpung up sara wa Sunday school jawng gaw, taye jawng. Dai majaw ya anhte gaw, shata mi nau sung pat u ya shani, lani mi tup Sunday school sara sara ma, 27. Dai hpe, bai du na shata mi a matu, lesson. KG, primary, junior, junior high, youth gaw ngai sharin ai lau nye sha, ma brang hpe ap sai. Hpa baw sharin na tinggan sa hpe, lani mi tup, dai gaw, dumre hkat ai. Shat jaw sha, sha mai mu jaw, sha mai mu jang, tiye maw mui hkan. Ai, shabrai jaw ai nga yang KBC gaw si hpaw ai tai yang ni jaw, sa ik gaw, nhpa jaw. Tiye maw mui n hkai nang. Asak n tsin yaw, hka hpawk n chye ngu dai re. Hka hpawk n chye. Nanhte ni raga ga hkum hkum wa gaw, na but hte, shut hte, nep tai hte, akam asham. Kata de gaw chau la ta rai na. Hka hpawk kanang nga n chye ai, hka hpawk madun ra ai, hkru hkra lu. Dai nanhte hpung tau dai ni tang la matsat. Sara lahkawng, mi na dum sa ni mung, hpa n seng ai ngu na n mai. Gai, sagu ni hpe rem ai wa gaw shat n sha mai galaw i? Sha ra re lu. Ya, ngai hpe moi ya gunhtawng e buga hpung langai mi Chyum laika sharin sa shaga, hpa baw lam sharin na rai. Sara, anhte buga hpung gaw marum mara gaw tawk hpa rai. Hpungtau ni mung poi daw gumhpraw garan sha. Sara ni rai jang gaw htam shi garan la. Aka ndai lam n hkru ai amu gaw hpa rai byin wa ai, ngai dum sa. Sara ni hpe shabai gade jep ai. Hpung up sara wa hpe mun lahkawng. Hpa kan e gaw mun lahkawng ngu gaw, sara kun le tsun ai. Wa ndung gum hka shangun ai. Chyangnam tum ai bang. Sha yu mu a ni nga hte. Nanhte hpung up wa hpe mun lahkawng, tara hkaw sa sara ma ni mun me hkying manga. Hpa kan mare gaw si u ngu ai. Mun lahkawng hte si u, mun me hkying manga hte si u. Nanhte zawn re buga hpung, ngai zawn re n sa ging. Ngai n sa. Htaw, hpa kan na sara hpaw ni hte ni hpe. Htaw, nanhte gaw sara ni hpungtau ni hpe gaw dai hku shatam tsun. Htaw, nanhte jaw da shabai gaw gara hku. Ya, nanhte gade de jaw kun ngai n chye ai. Yaw, ndai sara ni htam shi n manaw sha na matu. Nanhte nu wa hpung masha ni mung, atsawm sha rai na, anhte hpungtau ni. Mana, hpaji daw gaw, KBC mung matu tsun sai. Nanhte na kun, n na kun n chye ngai na, hpungtau ni hpe shabai garai n jaw yaw nga. Dai majaw, hpungtau ni gaw, poi daw gumhpraw garan sha ahpawt n mai di. Nanhte hpungtau ni gaw lu su hkra shakut ra, poi daw mung grau kaja jawn ra, foot ka jawn ra, law, foot ka n mai jawn. Hpungtau ni hkrak rai ra, akam asham rai ra, law, matsan mayan ni, nanhte n mu jang, kabu karum gumhpraw jaw na ra. Nanhte gaw n jaw, nanhte gaw sha kau sai gaw i, dai hku n mai. Hpungtau, sara ni a dinghku, hpung sha ni a lam dai matut mahkai ya gaw, nanhte hpungtau hpe, dai majaw sara ni a dinghku hpe yu ga. Ya ngai gaw sara galaw 44 ning rai sai, aye htum ne di. Hpung masha ni anhte sara ni hpe shata nai. Wa kalang lang gaw sara jan ni lashaw shaw nga jaw gaw i. Hpung up sara ni shati di mung hkra sha. Lang lang gaw nam hpyi htu hte rai jang, ating daw tik hka chya bai rai sa. Anhte sara ni lagu hkun palawng ani anya, mari gaw n mari ya. Anhte sara ni tseng tseng rai mu le. A lu. Hpungtau ni yaw, nanhte lit nga, nanhte nu wa ni, ndai sara ni hpe atsawm bau ra. Shaloi shanhte nanhte hpe bai yu. Sara jan ja kachyi chyi shang gaw, nung kawm di hpawng sai. Kunhting jan dai alu jahpan atsawm hpa di u. Sara kasha ni tan shi hkrat jawng sai. Masha ni kasha ni hpa akyu hpyi ya, hta hkan de kasha ni wa she hkrat jawng taw. Sangpoi hkrat jang mung yu ba. Shaloi she ngai gaw nye kasha ni n mai sai, shakut taw, yung! Udi lahkawng masum lawm ai hku awng sai. Hpung up sara kasha ni n awng gade kasha wa awng ai. Mara n lawt. Tara gaw galaw jang mung galu ai da. Kadun jang mung nau kadun. Mau sa, mau sa. Rai timung, kalang mi dagam kau sai majaw, hpa mi tsun tsun, nga yu masai. Yesu hpe ngai hkrit ai, nanhte hpe ngai n hkrit ai. Nanhte anhte hpung up ni hpe atsawm n bau, n kaw n law rai jang, nanhte she katut sha na gaw, nanhte she katut sha na, anhte gaw Yesu hte seng ai, nanhte n jaw jang Yesu jaw. Kalang mi ngai Myitkyina kaw na deng 15 tsan ai, Chyum laika sa sharin ai. Dai buga hpung tsawmra lu ai, u da, wa da, hkau na pa da, jang gaw chying, chying na, masum ya ngai hkrai, hkumbawp hpe tsai hkra, ginhtawng jaga ga, kumhpa jaw, lam mi ngai lagu hpaw yu, 1500. Shaloi gaw, 100 500 num e pe ra ai. Myitkyina ga 1500 hpa di na rai. Yesu e, mu rit law. Bai, shana de ngai du wa hka shi ngu she, Doctor Gu Gam she. Sara, ma ni jawng sa wa na, akyu sa hpyi ya rit, sa sa. Sa yu yang na bawng bawng, nta wa hpaw yu, sen mi, dat sha u. Ngai htaw hkam 1500 hpaw yu na yawn ai Yesu mu sai gaw. Shaloi Yesu akoi kayye kaw na. Sen mi. Hkum hkrit yaw. Ndai ni n jaw, a n tsang, hpaw de na bawk e bawk e nga yu. Bai, kadai hpe ma hkum hkrit. Yaw, mungga hta atsawm sha daru ra. Ngai